Ngasigi video sida akhona tamgadoribasi migi masak matau sawng sada takpa English ki wahai singni mi amagi appearance yamna basic oba English ta describe tawba haibasi ekhoi loinamak hai beautiful handsome tall short asina jingba adubu ngasigi video sidagi hena advance oba hena fazaraba English ki wahai kaya takjagani masina mi amagi masak yamna chumna yamna accurate oba mongda takpa ngamhangani thajai ahanbada mi amagi height haibadi awang badigi hana horasi ngasai so haijakibaduni short tall haibasidi ekhoi loinamak khangi adubu mi amakaki height si normal height oragadi kamaina tawba haibadi yamna wangbasu nataba nembasu nataba marak mayagi oiba height adu oiba taragadi mi adu average height ni natraga medium height ni haibasu yai karigumba chapchana centimeter feet inches na chingmada hainingagana she is 5 feet natragana she is around 5 feet haidana haiba yai very natragana quite hariba wahi sing asisu hapchan bayai khudam oina harbata he is very tall natragana she is quite short asina jingba mathangi asina body weight ka mari leina ba wahi sing dala asi migi body type shape amadi weight ki matang da season ba wahi sing aikhoi khara checksin na khanba mathau tagani maramdi body weight haibasi mafam ayam bada sensitive oiba topic oigali adjective haibasi noun amagi magun phongdokpa wahi duni adoi batargadi body weight ka mari leina ba positive adjectives khara khangminarasi mi amakhaksi mayang kangi natragana noi haibasi negative oiba wahi ngaktani sumaina tawdana English ta su thin natragana fat haibasi negative wahi ni haidana longnai sin nataba hena positive oiba alternative sing aduda lakjarage thin haiba wahi asi fazabi londa da slender natragana slim haidan onthopi bayai ekhoi metelon dasu mi amakhaksi mayang yamna kangi haibabudi masa ipa pai tabai haibisina hena fajadrane hakchang sajal chang leina tawpa masa tasin mami singsibu ekhoina lin oiba haina kaugani karigumba nupi amakhaksi piktak chengtak tawraba adu oiba targadi petite hariba wahi asi sizinabi bayai fashion gi lamda hairagana 5 feet 3 inches ki makhada leiba nupi singi damakta puthokpa visual sing adubu ekhoina petite size haina khangnei karigumba mi amakhaksi yamna ka hena paraba adu oiba targadi slight hariba wahi asi oina sizinabiyu fat hariba wahi sigi muhutta kari na sindokpa yabage haibadu da ulak jarage karigumba nupi amakhaksi masa khara noiba chawba oiragadi curvy curvaceous womanly voluptuous hariba wahi sing asina mahut sindokpi bayai nupa oiragana stocky well built muscly haidan haibiyo positive oiba wahi sing lotion khraba matungda negative oiba wahi sing da amula asi mi amakhaksi yamna mayang kang batargadi khoina underweight haibayai underweight oiba haibasi masagi yojagadaba weight adu yodabana yengba nungai tre haibani underweight ki mahutta sizina bayaba negative oiba wahi kharadi skinny bony asina jingbani skinny natraga bony haibasidi masa paman khiduna saru fawa ure haibaduni aikhoina mi amakhakpu chapsang sangi haibasi English tadi lanky haina haigani karigumba mi amakhaksi yamna noibadi nataba adubu weight khara helagadi plump chubby natragana round oi haibayai karigumba yamna noi khragana overweight large big heavy asina jingbasing si season nabi bayai hakchangi type weight amadi height loi khraba matungda some describe tawba wahi singlomda amula si mi amakhaksi sigi machugi sam hawi haibasi makhal ani thokna haibayai ahanbada she has some machu to mention biro aduga hair she has brown hair she has black hair she has gray hair ani suba mawong she is black haired she is brown haired hariba mawong asida mi masam machu phongtok payai Caucasian race ki mi sing da hauna ba masigi machu gi sam asibo ekhoina blonde haina khangnai samgi machu takpa khakta da season ba color khara sulai makhoi sing adudi blonde ginger brunette asina jingmani blonde hairgana sana machuman bisam aduni ginger hairgana sam angangba brunette hairgana brown machugi sam aduni masigi wahaisi sam brown machu obi nupi singda hena season gali adubu nupa da su marak ta season ba yawi kariguma nupi gi sam machu takpada season ragadi spelling c brunette oigani kariguma nupa gi oirgana brunet khakta oigani hariba wahi omsi samgi machu takpa khakta da season abanina she is blonde she is ginger she is brunette haibada makhoi gi masam machu taklibani haibasi mayek sengna khangma ngami adubu karigumba ikhoina masam ngorok ngobi natragana masam musuk mubi nupi amagi masam machu taklibani haiduna she is white natragana she is black haiba targadi tariba mi aduda confusion ama leinabagi maram amakhak oi masigi maramdi white black natragana brown haibasidi migi skin color takpada su seasonable wahi oibagini
Maram aduna she is black haired natragana she has brown hair matau asumna sijinabiyu. Mathang asina samgi asangba takpa wahaisingduda amula asi. Karigumba mi amakhaksi sam amata haudaba natragana kok tangba oiragadi bald haigani. Karigumba samsi teli khakta hainingagadi she has short hair sumaina haibayai. Lengjumgi mathak jairungi mapa fawbadang sangba samkak makhal asibu bob haircut haina khangnai. Samgi asangbasi hakjangi karamba mapada lege taknabagidamakta ear length, chin length, shoulder length, armpit length, mid-back length, waist length asina chingbasingsi sijinabiba yai. Karigumba aigi samsi khwangmok sanglagadi my hair goes down to my waist natragana I have waist length hair haibayai. Sam khoiba tingbagi matangduda amula asi. Karigumba samsi chap chap tinglagadi straight hair hairani. Chauna chauna khoiragana wavy hair. Pikna kungna khoiragana curly hair. Black singi mawongda khoiragana afro hair. Samgi quality takpa wahi singda among lakjarage. Kariguma samsi monmon laurga langtrik langagati silky and shiny hair haibiyu. Pauraga monmon sulaudaba sam aduna coarse hair haigani. Ikangkang basam aduna dry hair. Thau taisillaba natragana masagi oina lek thokan basam aduna khoina greasy hair haina khangnai. Hidak langthak amadi maisayam na sizinabadagi soklaba sam adubu damaged hair hainai. Karigumba samsi sokman khibana charugumna tauragati straw like hair hainasu hainai. Migi kuchu takpada sizinaba wahi singda amung laasi. Mioi bagi kuchu sisu spectrum amagumna ngorok ngobadagi musin muba fawbalay. Yamna ngoba Caucasian race ki skin color si khoina white haina kaunai. Caucasian sing natragasu atopa makhal ki race ki mi singna karigumba kuchu ngoba panba oiragadi fair skin haina hainai. Ekhoina kulai kuchu hainariba asi English tadi whitish complexion kawi. Whitish complexion hariba asi gehu amunbagi machu atubani. Whitish haining dragasu light brown skin haibayai. Kuchu mubasi dark hainai adubu fazabi londa da dusky hairasu yai. Negro hariba wahi asi sizinabagi makhapona neutral meaning oibayai natragana hanthana khali haibagi artha chenba mawongda sizinarasu yai. Maram asina African sing natragana African American sing bu masak taknabagidamakta black hariba wahi asi oina sizinabiyu. Hakjang ngamdabadagi nungsa mapan thokdabadagi natragana kimanbadagi kuchu taifet taiba siboi khoina pale skin haina hainai. Mid ki machu takpa wahi singda amula si mioi bagi mid ki machu si taruk thokna khaidokpa yai. Makhoi sing adudi brown, blue, green, grey, amber amadi hazel ni. Karigumba mi amakhaksi hazel eyes pali hairagadi magi mid ki machu adu brown ga green ga mix tawi habani. Amber eyes hairagana kori machu changba bright brown eyes sibuni. Migi mamai gi shape takpata sizinaba wahi kharati oval, round, heart shape, square jaw asina chingbani. Wa ngangba fi set chaba asina chingbasigi matung inna mi amagi mong matau asi nupi manjay thot naujay asina chingba haininglagadi feminine oi haibiyu. Matau asumna nupa mali nupa thoi haige haragadi masculine oi haigani. Karigumba nupi amakhakta masculine haiba wahi asi sizinaraklagadi nupi adu nupa mawong khara changi haibani. Nupa amada feminine oi haragadi nupi dauna khara thot nawi haibani.